Уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Дыхуопӏащӏэ нэтын щӏэщыгъуэхэмкӏэ дывдэгуэшэну, лъэпкъым и цӏыху гъэщӏэгъуэнхэм нэӏуасэ фахуэтщӏыну. Цӏыхубэм нэхъ мыхьэнэ ин дыдэ ирет гъэсэныгъэм, иужьрей зэманми къызэщӏолыбэж ар къызэраӏэтыжыну ӏэмал щӏэщыгъуэхэр. Нобэ ди хьэщӏэщ жыджэру сабийхэр хэкупсэ-лъэпкъыпсэу гъэсэн зэщӏэхъееныгъэхэм хэту Зеикъуэ еджапӏэм и егъэджакӏуэ Къумыкъухэ Маридэрэ, абы и гъэсэн цӏыкӏухэу Къардэнхэ Аминэрэ Къэзанокъуэхэ Беллэрэ. Фыкъеблагъэхэ, фи пщэдджыжь фӏыуэ. Тхьэм фигъэпсэу фыкъызэрытхуэкӏуам папщӏэ фи зэман къэвгъанэу. Зэрыжытӏащи, нобэ дызытепсэлъыхьыныр мы еджапӏэхэм хуабжьу зыщызыубгъуж зэщӏэхъееныгъэхэра. Ар пэрытхэм я зэщӏэхъееныгъэ жыпӏэми, а псори хуэкӏуэжу сэ къысщохъур, мис мы сабиигъуэм ухуэзышэ жэуэ къэунэхуари. Фи еджапӏэм де сыт нэхъ щытепщэ ахэм щыщу, сыт абы сэбэпу сабийхэм къахуихьыр? Мазае мазэм щыщӏэдзауэ къэралым Навигаторы детства жыхуиӏэ проектыр къыхигъэхьауэ еджакӏуэхэм дей абым дытолэжьыхь. Къызэщӏеубыдэ Навигаторы детства проектым зэщхьэщыхуауэ нэгъуэщӏ проектхэр. Орлята России жыхуиӏэ проектыр абым хуабжьу Иджысту дытолэжьыхь. Орлята Россием нэхъ цӏыкӏухэра къызэщӏиубыдэр, пэщӏэдзэ классхэра, класснэ руководителхэр. Я гъусэу мис иджысту трек бжыгъэ ирагъэкӏуэкӏ. Трекхэм хэта нэужь, абым сертификат сабий къэс кърет, егъэджакӏуэ къэси кърет. Зэманым къыдекӏуэкӏ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏыу. Волонтеры жыхуиӏэ проектыр. Волонтеры жыхуиӏэ проектыр абым ди сабийхэм фӏы зэхуащӏу, зыгуэрэ зыхузэфӏэмыкӏым дэӏэпыкъуу, фӏылъагъуныгъэр я кум дэлъу къегъэтэджхэ. Ди сабийхэр А лэжьыгъэм дызэрыхэтыр къуажэм зыгуэрэ зыхузэфӏэмыкӏ гуэрэ, зыгуэрэ зыхуэныкъуэ ныбжь зиӏэ дадоӏэпыкъу, зыхуэныкъуэхэр ирагъэгъуэтхэ. Движение первых жыхуиӏэри къызэщӏеубыдэ Навигаторы детствэм. Абдежым сабийхэр нэхъ зыхуэунэтӏауэ зыхуигъазэхэр именно хэкум Хэкупсэу игъэсэну. Юнармия жыхуиӏэ проектри диӏэщ ди еджапӏэм дей. Сабий цӏыкӏухэр жыджэру хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну хэтхэщ, и я фащэхэри яхуэфащэу ирагъэдыжахыу яхэту лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ ящыгъыу. Хэт къывдэӏэпыкъур мис ахэр дахэу утыкум итын папщӏэ сабийхэр? Зэпыщӏэныгъэ диӏэщ ди адэ-анэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ яфӏэгъэщӏэгъуэну сабийхэм къащӏхэмкӏэ, ящӏэр яфӏэгъэщӏэгъуэну мис а Фащэхэмкӏи къыддоӏэпыкъухэ. Къуажэм дэсу щӏалэ зыхузэфӏэкӏхэр зыкъытщӏагъакъуэ. Я цӏэ ипӏуэнумэ, Щынахъуэ Кърым, Къэзанокъуэ Кърым. Дызыхуэныкъуэхэр дагъэгъуэт, дызыхуэныкъуэхэм щӏэупщӏурэ школыр зыхуэныкъуэхэр къытхуашэ, къытхуащӏэ. Адэкӏэ Кӏытэхэ Аслъэн. Хуабжьу зыкъытщӏегъакъуэ, сабийхэр дэнэкӏэ кӏуэнуми, сабийхэр зыхуэдэ зыхуэныкъуэхэр езыхэр къытщӏэупщӏэу дэри далъэӏуми, мис апхуэдэу дызыхуейр дагъэгъуэту апхуэдэу щытхэщ. Маридэ, уэ зэрытцӏыхумкӏэ, химиерэкӏэ биологиерэкӏэ ибогъаджэ, абы нэгъуэщӏу класс анэу ущытщ, класс хэхами де. Абы къинэмыщӏауэ учэнджэщэгъущ, иджы ахэри къэунэхужауэ щытщ. Мис мы Егъэджакӏуэ къалэным щхьэхуэу мы гъэсэныгъэхэр дэпхьыну гугъу, псынщӏэ, сыт абы сэбэпу къыхэкӏыр? Иджыпсту сабийхэр езыхэр куэд ялъагъу, куэд зэхах мис мы ди соцсетьхэм де. Дэ дымыцӏыху гуэри дагъэцӏыху, Езым ямыцӏыху гуэрхэри ядогъэцӏыху, ауэ хуабжьу сабий гъэсахуу жытӏэхэр ди жытӏэхэр ящӏу, анэм хуэдэу дащхьэщыту аращ зэрыщытыр. Сабийхэми дахуэарэзыщ хуабжьу икӏи хьэлъэкъым. Гъэщӏэгъуэнурэ ди гъащӏэр зэдыдогъакӏуэхэ. Иджы пщащэ цӏыкӏухэм тӏэкӏу нэӏуасэ захуэтщӏын. Беллэ, уэ сыт хуэдэ классым уеджэрэ? Сэ ебгъуанэ классым соджэ. Нтӏэ, мис мы егъэджакӏуэм кърибжэкӏахэм щыщу, мы зэщӏэхъееныгъэхэм щыщу сыт хуэдэра уэ узыхэтыр? Сэ Движение первыхым схэтщ. Дэ хуабжьу тфӏэгъэщӏэгъуэну, зыр зым деӏущэщэжу ахуэдэу аткӏэ сыт къэкӏуэн, аткӏэ сытым дыхыхьэн жытӏэу ахуэдэу дызэдэгъусэхэ. Джэгурэшым дыхэтауэ щытат, зы гуп дызэрыгъуейри Куэшхьэблэ къуажэм деж Жьакуэ дапеуат. Дэ етӏуанэ увыпӏэр къэтхьащ, ауэ хуабжьу абы дыщыгуфӏыкӏыу, хуабжьу зыр зым деӏущащэу, дыгуфӏэу дыкъэкӏуэжащ. Адыгэбзэр зэрытцӏыхумкӏэ, адыгэбзэр Адрейхэм зэрайдгъэцӏыхунымкӏэ дэ нэхъ дыхущӏэкъуу ахуэдэу а джэгурэшыр абы дыхэтащ. Джэгурэшым къинэмыщӏауэ, сыт фызыхэтхэр еджапӏэм и дей, сыт фи еджапӏэ гъащӏэр нэхъ гъэщӏэгъуэн зыщӏыр? Ахуэдэу зэпеуэныгъэ куэди къокӏуэ, акцэхэри къокӏуэ. Дэ ахэм дызэрыхэтынымкӏэ, Ахэм нэхъыбэу акцие куэди къокӏуэ, конкурс куэди къокӏуэ, дэ ахэм дазэрыхэтынымкӏэ нэхъыфӏу дэ ахэм нэхъыфӏу дахущӏокъу. Мис мы щытхъу тхылъ уиӏэхэм къегъэлъагъуэ уэ сочинением, зэхэлъхьэным нэхъ узэрыхуэӏэрыхуэр. Сыт хуэдэ темэ къыщыпӏэтыр ахэм и дей? Апхуэдэу адыгэбзэ сочинениехэр щыттхым деж сэ нэхъыфӏу солъагъу ди щӏыналъэм сыкъытепсэлъыхьыну. Аткӏэ-мыткӏэ бгыхэр зэрыдахэмкӏэ, ди мэзхэр зэрыдахэмкӏэ, гъэ къэсхункӏэ зэманхэмкӏэ мэзыр зэ нэхъ дахэ мэхъу, бжьыхьэм деж жыгхэм я тхьэмпэхэр щыпыхужым дей, мис ахэм сыкъытепсэлъыхьыну сфӏэфӏщ ди бгы дахэхэм. Мис мы еджапӏэм щызекӏуэ зэщӏэхъеиныгъэхэм нэхъыбэу сыт фызыхуигъасэр, фызэныбжьэгъуу, фызэрыӏыгъыу фхуигъасэрэ? Ди еджапӏэм деж дэ нэхъыфӏу дызыхуигъасэр дызэрызэдэгъусэнымкӏэ, ди адыгэбзэр зэрыдымыгъэкӏуэдынымкӏэ, ди хабзэхэр зэрытӏыгъынымкӏэ, фӏыуэ дызэрызэрылъагъунымкӏэ, адыгэхэр дызэдэгъусэу дызэрырикӏуэнымкӏэ дыхуагъасэ. Адэкӏэ сыт уи мурадхэр? Адэкӏэ сэ си мурадыр ӏэщӏагъэу дохутырыр къыхэсхащ. Сэ си анэр щапхъэ схуэхъуащ, ар сызэрыцӏыкӏурэ абы цӏыхухэм мастэ яхилъхьэу, зэригъэхъужу. Сэ абы хуабжьу сыкӏэлъыплът икӏи сигу ирихьт. Арати, сэ къыхэсхащ дохутыру сыхъуну. Аминэ, уэ тӏэкӏу нэӏуасэ сыкъытхуэщӏ, сыт хуэдэ классым уеджэрэ? Сэ еянэ классым сыщоджэ. Джэгурэш зэпеуэми сытми конкурс, акция куэду дыхэтщ, увыпӏэ ӏэджи къыдохь. А акция, конкурсхэр гъэщӏэгъуэнщ, дожьэ ахэр диӏэну. Иужьрейуэ сыт щызэхэтар фи еджапӏэм дей? Иужьрейуэ зэхэтащ Джэгурэшыр, Куэшхьэблэ къуажэм дыкӏуащ, етӏуанэ увыпӏэ къэтхьа, Жьакуэхэм я гъусэу дызэпеуат. Адыгэбзэм къинэмыщӏауэ, мис мы зэщӏэхъеиныгъэхэм къызэщӏиубыдэхэм тӏэкӏу къысхутепсэлъыхь. Навигатор детствэм дэ письмо СВО-м яхуэттхащ. Адэкӏэ шхын, ахъшэ зэхуэтхьэсри ахэм яхуедгъэхьащ. Дауэ къыпщыхъурэ, мис а фи тхыгъэхэр, фи письмохэр яӏэрыхьэмэ, щыгуфӏыкӏрэ ахэр? Сэ зэрыжысӏэмкӏэ ящогуфӏыкӏ. Волонтерхэм сахэтщ. Дэ абы дэ абы дыхурегъаджэ Фатимэ Давлетовнэ. Аджэ щӏыпӏи докӏуэ, мэзхэр догъэкъабзэ, псыхъуэхэм докӏуэ. Акцэхэм абдеи дыхэтщ, увыпӏэ ӏэджи къэтхьащ абдейхэми. Дэ дигу ирохь мыдрей цӏыхухэм дадэӏэпыкъуну. Тхуэщӏэфыр яхуэтщӏэну. Аминэ, атӏэ мы зэщӏэхъеиныгъэхэм псоми зы мыхьэнэ иӏэ зым къызэщӏеубыдэ. Ар уи хэкур, уи лъэпкъыр фӏыуэ плъагъуныра? Уэ сыт хуэдэ мыхьэнэ ептрэ уи лъэпкъыр, уи хэкур фӏыуэ плъагъуным? Укъызыщалъхуа къуажэр фӏыуэ плъагъуным? Абдей сыкъыщалъхуащ, си адэ си анэр мэпсэу, ди ӏыхьлыхэри абдей щопсэу, адыгэбзэр Догъэбзэрабзэ. Зэрысцӏыхумкӏэ, узэрыхъунри къыхэпхагъэххэ? Ы-ы, сэ къыхэсхащ егъэджакӏуэу. Сэ си анэр щапхъэ къысхуэхъуащ сабийхэр зэрыригъаджэмкӏэ. Ар сигу ирохь сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ. Дяпэкӏэ егъэджакӏуэу сыкӏуэну сыхуейщ. Тхьэуегъэпсэу. Марида, мы зэщӏэхъеиныгъэхэр къызэрырагъажьэрэ илъэситӏ хъуа, ещанэм хыхьауэ йокӏуэкӏыр. Иныкъуэм пэщӏэдзэ классхэр къызэщӏеубыдэ жыпӏа, иныкъуэм ику итхэр, ищхьэ классхэр къызэщӏеубыдэ. Мис мы илъэситӏ, илъэсищ фазэрыкӏэлъыплъым, сыткӏэ захъуэжа сабийхэм, нэхъ зэрыӏыгъ хъуахэ, ныбжьэгъугъэр нэхъ къебэкӏ хъуахэ уи еплъыкӏэкӏэ? Сабийхэм щхьэж езым и гухэлъ къиӏуэтэфу зрагъэса, зрагъасэ. Хыхьэхэкӏыкӏэ яцӏыхуу зрагъасэ. Зэхыхьэ, зэ, зэхыхьэ куэд диӏэщи, егъэджакӏуэхэри еджакӏуэхэри дыщызэхуэскӏэ, адрей школхэми къикӏауэ, адрей районхэми къикӏауэ дыщызэхыхьэкӏэ, сабийр укӏытэу лъэныкъуэ зригъэзауэ щыткъым. Зэрахэтыным пылъщ, зэрахыхьэным пылъщ, езым и гухэлъыр зэражиӏэнуми, и лэжьыгъэ гуэрэ зэрахилъхьэнуми пылъу апхуэдэу щытщ сабийхэр. Сабий къызгурымыӏуэ яхэтщ, сыт сэ мыбым къызэрысщхьэпэжыныр жэуэ апхуэдэ яхэтщи, а сабийхэм хэтагъыхуу а ящӏэ лэжьапӏэм къыпэкӏуэ гулъытэхэр щалъагъукӏэ, абым къыдолъэӏужхэ езыхэр къыдбгъэдохьэри, дэри дыхэвгъэхьэкъэ, дэри дыхэтыну дыхуей, дэри къэтщӏыну дыхуей жаӏэу. Апхуэдэу ну, гулъытэхэр къыхуащӏ, мис мы Орлята Россием трекхэр зэуэ проходить ящӏу, сабийхэр дахэ цӏыкӏуу лэжьауэ сертификатхэр псори яӏэмэ, Орленок лагерым егъэджакӏуэм и гъусэу ягъакӏуэри зрагъэгъэпсэху. Иджыпсту проект дыхэхьа школым самоуправлением и президент жэуэ ар дгъэлъэгъуэнуи, а сабийм иджысту и тхылъхэр догъэхьэзыри, иджысту увыпӏэ гуэрэ къэтхьмэ, Москва ВДНХ-м яшэнухэщи, зрагъэгъэпсэхунухэ, зрагъэплъыхьынухэ, зэхуэс гуэрэхэр яӏэнущи, я лэжьыгъэм къытепсэлъыхьыну. Мис апхуэдэу я лэжьыгъэхэм къапэкӏуэхэр щалъагъукӏэ, сабийхэр езыхэр хуейуэрэ хохьэхэ. Хэгъэзыхьыгъуэ диӏэкъым. Хуейра хэдгъэхьэр и лэжьапӏэр зэрыщыту зы сабий сабиитӏкӏэ дыщӏкъым, зэрыщыту сабийхэр зы гупкӏэрэ мис апхуэдэу ди школым къекӏуэкӏ, ди еджапӏэм къекӏуэкӏ лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏхэ. Мы къэралым сыт хуэдэ проект имыубзыхуми, абы и лъабжьэ мэхъур унагъуэр гъэбыдэныр жэуэ. Мы евгъэкӏуэкӏхэм къыхэфшэфрэ адэ-анэхэр, сыт ахэм явгъэлъагъухэр, сыткӏэ къыфпыкъуэкӏыжрэ езыхэр? Мис мы мазэм иджыпсту догъэхьэзыр лэжьыгъэшхуэ адэ-анэхэм япхауэ. Адэ-анэхэр къедгъэблэгъэнущи, ди сабийхэм Я щӏэныгъэ школым къагъэлъагъуэхэр, къащӏхэр яфӏэгъэщӏэгъуэну ядгъэлъэгъуну дыхуей. Сабийхэр хуабжьу мори дэвгъэгъэлъагъуэкъэ, мыри дэвгъэгъэлъагъуэкъэ жаӏэу апхуэдэу сабийхэр мэлъаӏуэри, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ иджыпсту зэхэтшэнухэщи, ди адэ-анэхэри ди сабийхэри зыуэ зы лэжьыгъэ дыщӏыну зыдогъэхьэзыр. Къыддоӏэпыкъухэ икӏи къытхопсэлъыхьхэ, хэгъэзыхьыгъуэ пари щымыӏэу зыгуэрэкӏэ далъэӏуми сытми зэуэ къызэрытхуащӏэным, я сабийхэм зэрыхуащӏэным пылъу апхуэдэу дызэдолажьэхэ. Еджапӏэм щеджэ сабий къэс зы къэмынэу мыхэм къызэщӏиубыдэрэ мы зэщӏэхъеиныгъэхэм хэт? Движение первых первыхым Щэрэ плӏыщӏрэ хуэдизрэ хэтхэщ сабийхэр, волонтёрхэми тхущӏ хуэдиз хэтхэщ. Апхуэдэу Орлята Россием ди цӏыкӏухэр зэрыщыту къызэщӏеубыдэ. И ахэм псори хэдгъэхьа. А фӏэщыгъэцӏэр къыщытфӏащым щыгъуэ Орлята Россиер хуабжьу лэжьыгъэшхуи едгъэкӏуэкӏа, хуабжьу я гум къинэжа, сабийхэр гуфӏэу, адэ-анэхэри тхьэгъэпсэу къыджаӏэу апхуэдэу Зэфӏэдгъэкӏащ ар. Ягу къина хуабжьу сабийхэм. Гъэщӏэгъуэнщ, мыбы хэт сабийхэм я ӏэкӏэ зыгуэрэ ящӏрэ? Мис мы зэрывгъэдахэхэр, нэгъуэщӏхэр Псори аращ тщӏэр. Сабийхэр къыддоӏэпыкъу. Яжепӏэн къудей зыхуейр. Езыхэм ягу къэмыкӏа гуэрэ ягу къыщыбгъэкӏкӏэ, жыпӏэ, жыпӏэнми зэрыщыту сэ сщӏэну, сэ сщӏэну жэуэ къызэщӏаубыдэри, езыхэм дахэ цӏыкӏуу псори ягъэзащӏэ. Дэ жыдоӏэ къудей, гъуэгу тыдогъэувэ, адреймкӏэ псомкӏэ зыкъытщӏагъакъуэ. Беллэ, иужьрейуэ сыт узыхэтар, уигу къэдгъэгъэкӏыж? Иужьрейуэ СВО-м письмохэр яхуедгъэхьа, ахэр дахэу, ахэр дахэу дгъэхьэзырахэщ, я гум нэдгъэсыну дазэрежьэмкӏэ. Зыдэфлъхьэжхэри сытхэри фи ӏэкӏэ фщӏыжахэрэ? Ахэр псори дэ ди ӏэкӏэ тщӏыжахэщ, дызэдэгъусэу псори мы псалъэр дауэ дытхыу и гум нэдгъэсын, дызэрыдэгъусэр дауэ абы къедгъэщӏэн жытӏурэ псалъэу хъуам дегупсысурэ Псори яхуэттхахэщ. Аминэ зэрытцӏыхумкӏэ, Маридэ уэ уи класс анэщ. Сыт езыр уэркӏэ класс анэ жыхуэпӏэр, ар ар анэ етӏуанэ къыфхуэхъурэ? Ар анэ етӏуанэ къытхуохъур, дызыхуейхэр къытхуещӏэ, дэ худощӏэ, ди зэхуакум фӏыр дэлъщ, зыр зыр зэдэӏэпыкъужыным дыпылъщ. Абы и зэпсэлъэныгъэм къыхэща, мис жьы хъуахэм, тӏорысэ хъуахэм фадэӏэпыкъу зэпыту. Дауэ уахущытын хуей зи ныбжь хэкӏуэтахэм? Зи ныбжь хэкӏуэтахэм уадэӏэпыкъуу, пщӏэ яхуэпщӏу, фӏыуэ плъагъуу, уазэрыдэӏэпыкъуфымкӏэ уадэӏэпыкъуу, яхуэпщӏэфыр яхуэпщӏэн хуейуэ солъытэ. Еджэныгъэм къинэмыщӏауэ, сыт фызыхэтхэр? Дэнэ фыздэкӏуэхэр? Спортым ехьэлӏауэ, къафэм ехьэлӏауэ зыгуэрхэр щызекӏуэрэ фи еджапӏэм? Щызокӏуэ спортым ехьэлӏауэ, ӏэджэри соревнованиехэм Хьэбэзи сыти дыщыӏащ. Увыпӏэ ещани къэтхьащ. Дэ дигу ирохь ахэм дыхэтыну. Уэ сыт узыхэтыр? ӏэпэтоп. ӏэпэтопым сыхэтщ. Соревнование дыщыӏа абы щхьэкӏэ. Зэкъым дызэрыщыӏари. Иджысту еджапӏэхэр хуабжьу зэрагъэпэщыж дэнэ щӏыпӏэ и деи. Фи насып къихьа Зеикъуэ еджапӏэри абы хиубыда, щӏэуэ фхуащӏыжа жыпӏэ хъуну еджапӏэр, ауэ мыр диӏащэрэт еджапӏэм дежьэуэ сыт фимыӏэр нобэ, сыт фызыщӏэхъуэпсыр? Еджапӏэм дей псори диӏэщ, парми дыщӏэхъуэпсыжкъым. Ди школри дахэ дыдэ ящӏащ, къагъэдэхащ. Парми мыр диӏащэрэт жэуэ щыӏэкъым апхуэдэ. Маридэ, иужьрей зэманым куэдыр йогупсыс мы иджысту къытщӏэхъуэ щӏэблэр ди пэкӏэ итахэм куэдкӏэ къащхьэщыкӏыу. Уэ уи еплъыкӏэкӏэ сыт къазэрыщхьэщыкӏыр ахэр, сыт фӏыуэ яхэлъ, сыт нэхъ псынщӏагъэу яхэлъ абы хуэгъэзауэ? Сабийхэр нэхъ ӏущ хъуа. Япэм апхуэдиз зэхахтэкъым, апхуэдиз яцӏыхутэкъыми, я жыпӏэр яфӏэгъэщӏэгъуэну къодэӏуу зыхалъхьэу щыта. Иджысту псори я пащхьэм илъщ, псори яцӏыхури, ӏущ хъуахэщи, сабийхэм уазэрыбгъэдыхьэну лъэныкъуэр дажи къызэпхузэмыгъэзахуэу апхуэдэу мэхъу, ауэ къызэдотогъуэт. Фызытепсэлъыхьыни, ффӏэгъэщӏэгъуэни къызэдывогъуэт. Къызэдыдогъуэт, дызытелэжьыхьын къызэдыдогъуэтри, дызэгурыӏуэу дахэ цӏыкӏуу долажьэ. Ауэ япэрей зэманым ныбжьыщӏэ цӏыкӏу къэтэджу щытахэм нэхърэ ӏэджэкӏи нэхъ ӏущ хъуащи, абыми дыщогуфӏыкӏхэ. Нтӏэ, еджакӏуэмрэ егъэджакӏуэмрэ зэзыпхыр еджэныгъэ къудейра? Хьэуэ, фӏылъагъуныгъэ я кум дэлъын хуейуэ къызолъытэ сэ. Фӏылъагъуныгъи я кум дэмылъмэ, сабиймрэ егъэджакӏуэмрэ зэгурыӏуэныгъэшхуэ къагъуэтыну жысӏэкъым. Апхуэдэ лъагъуныгъэри ди якум дэлъу жызоӏэ ди сабийхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ. Мис мы Пэрытхэм я зэщӏэхъееныгъэр епхыжауэ щыт сабийхэм я зыгъэпсэхуныгъэм. Дэнэ фхуэгъакӏуэрэ, сабий куэд фхуэгъакӏуэрэ загъэпсэхуну? Зыхэтахэм елъытакӏэкӏэ догъакӏуэ. Мис мы Движение первыхымкӏэ зимний фестиваль жэуэ диӏа Движение первых мис мы щӏымахуэм. Сабий япэ увыпӏэ къэзыхьахэр Домбай яшэри, дахэ цӏыкӏуу зрагъэгъэпсэхуахэ, яфӏэгъэщӏэгъуэну ягу ирихьауэ къэкӏуэжа. Мис апхуэдэу япэ зыкъизгъэщу нэхъ къыхэщ сабийхэр нэхъ здэдгъэкӏуэным дыпылъщ, зэдгъэпсэхуэным дыпылъщ. Ауэ сытми мис мыр фӏы дыдэу ищӏа жэуэ, просто сабийхэр щыдгъэгуфӏыкӏыну Мыдей кинотеатрым къэдгъакӏуэу сабийхэр ауэ сытми пари я уаси сыти пымылъу школым егъэджакӏуэхэм дэр-дэрурэ зэдгъэпэщу къыщыдгъакӏуэ щыӏэу икӏи щогуфӏыкӏхэм. Маридэ, Беллэ, Аминэ, Тхьэ фигъэпсэухэ нобэ фыкъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Щӏэщыгъуэ дыдэу дыхэвгъэдэӏуа фи еджапӏэм къыщекӏуэкӏхэм. Мис мыпхуэдэу сабийхэм фӏы къахуэзыхь зэщӏэхъееныгъэхэр нэхъри зыщиужьу фи еджапӏэм дей нэхъыбэ сабий, нэхъыбэ ныбжьыщӏэ абы къыхэфшэфу Тхьэм куэдрэ фызэдигъэлажьэхэ. Ди нэтыным адэкӏэ пыдощэ. Хьэбэз къуажэр цӏыху зэчиифӏэ куэдыр къызэрытэджыкӏа лъахэу ялъытэ. Хьэбэз и куэщӏым щапӏауэ иджы и цӏэр дахэкӏэ жезгъэӏэу, тӏощӏрэ езанэ лӏыщӏыгъуэм хэбэкъуахэм ящыщ зыщалъхуа лъахэм и гущэкъу уэрэду зэхихар усэбзэу зи псэм къыпыткӏукӏыжа Гъуэщокъуэ Мадинэ. Мадинэ и ӏэщӏагъэкӏэ бухгалтерщ, ауэ усэ тхыным куэд щӏауэ дехьэх. Мы илъэсыр къихьа къудейуэ и усэ зэхуэхьэсахэр зэрыт япэрей тхылъыр дунейм къытехьащ. Дыхэвгъаплъэ икӏи зэхэдывгъащӏэ абы усэбзэкӏэ къигъэщӏ дунейм. Ӏэдииху и дыгъэ бзий аращ и фӏэщыгъэцӏэр тхылъ тедзапӏэ Лэчымэр иджыри къызыпих тхылъ щӏэрыпсыбзэм. Ар къыщыдэкӏащ ди республикэм и тхылъ тедзапӏэм экземплярищэрэ тхущӏрэ, напэкӏуэцӏхэр щитӏ хъууэ. Зэӏущӏэм хэтащ икӏи къыщыпсэлъащ лъэпкъхэмкӏэ республикэм и министр Есэней Мурат, республикэ журналист зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ тхылъыщӏэм и редактор Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ. Тхылъ хъарзынэ ищӏа. Сэ-тӏэ сыщӏэджыкӏа, абы сыщӏэмыджыкӏын ӏэмал иӏэтэкъым. Чехов-тӏэ тхакӏуэшхуэ зэрыхъуам ещхьу, мыбы ущыгугъ хъунущ финанс лэжьыгъэ пэрыт пэтрэ-тӏэ усакӏуэ хъарзынэ къыхэкӏынущэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ къыхэкӏыну ущыгугъ хъуну, абы сеплъа сыту жыпӏэмэ, тогушхуэ. ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэм тогушхуэ, а нэхъ гугъу дыдэхэм тогушхуэ икӏи къохъулӏэ. Тӏэкӏуи ӏэнкуну здэхъу болъагъу, ауэ зыхэмыӏэба темэ щыӏэкъым, лирикэ, лъагъуныгъэ, природэ, сытми политикэ, зыхэмыӏэба щыӏэкъым, тхыдэ. Аращи, гъуэгу махуэ техьауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, и мурадыфӏу хъуар Алыхьым къригъэхъулӏэ. Ди лъэпкъым и литературэм къыхэхъуауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Тхылъыр дунейм къытехьэнымкӏэ хуабжьу дэӏэпыкъуэгъу хъуащ Урысейпсо бзылъхугъэ зэгухьэныгъэм и Къэрэшей-Шэрджэс хэгъуэгу къудамэм и унафэщӏ Борлаковэ Маринэ. Абы и гугъу ищӏащ къыщыпсалъэм тхылъ тедзапӏэм и унафэщӏ Буйнсузовэ Розэ. Къэпсэлъащ Черкес хэку газетым и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ, къыжиӏащ Мадинэ и усэхэр и газет напэкӏуэцӏхэм и гуапэу къызэрытридзэри, щӏэджыкӏакӏуэхэм ягу зэрырихьри. Я хэкуэгъу усакӏуэм псалъэ гуапэ хужаӏащ адыгэхэм я нэхъыжь советым и тхьэмадэ Даур Борис, Хьэбэз къуажэдэс нэхъыжь Джатэ Мурадин сыми. Мадинэ адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи матхэ. Дэ гукъеуэшхуэу лъэпкъым диӏэр, лъэпкъ цӏыкӏуу хъуам ара гукъеуэу яӏэр, бзэр тфӏокӏуэд. Бзэр мыкӏуэдыным щхьэкӏэ сабийхэр тхыдэм пасэу дигъэтӏысхьэн хуей. Нобэ мы книгэ щызэхуэзам адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи тхауэ, адыгэбзэр нэхъыбэу иту сеплъа. Итӏанэ сэ хуабжьу сигу ирихьар сабийхэм тепсэлъыхьу и тхыгъэ цӏыкӏухэр. Абы яхуэгъэзауэ сабийхэр щыгуфӏыкӏыну, сабийр емыджэфмэ, цӏыкӏу щӏыкӏэ сабийм къеубыд блэкӏыр. Иджы ди бзэр зетхьэнщ, ауэ тхыдэ уимыӏэмэ, бзэр пфӏэкӏуэдынкӏэ шынагъуэщи, Тхьэ игъэпсэу нобэ мис апхуэдэу Мадинэ кърихьа тхылъ цӏыкӏур япэрей тхылъщи, Тхьэм хуигъэбагъуэ. Зэритхэр сцӏыхут, ауэ мыхуэдэу кууэ мыхьэнэшхуэ и псалъэхэм къикӏыу тхэуэ сцӏыхуакъым. Иджы нобэ мис и книгэ къыдэкӏащи, фӏыщӏэшхуэ хузощӏ мы книгэр дунейм къытехьэным и хьэрэчэт зыхэлъхэм. Фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ и бынхэм, езы цӏыкӏум. Фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ мыхэр мыхуэдэу зэхуэзышэсу мыхуэдэ псалъэ дахэ жызыӏэну хуит дызыщӏахэм. Мадинэ сэ си гум хуилъу жесӏэну сызыхуейр ара. Щӏидзащ мыхуэдэу дахэуи адыгэ къудейкъым. Дэн деи и цӏэр щыӏэу. Мыбы и тхыгъэхэр дгъуэткъым дэнэ къитхыну, мыбы мыхуэдэ псалъэ дахэхэмрэ мыхуэдэ зэгъэпэщауэ мы гъащӏэм теухуауэ мыбы и зэхэлъхьэкӏэхэм ди гур къихьэхуащи, дылъохъуэ мыхуэдэ книгэ жоуэ, ахуэдэ тхакӏуэ Алыхьым тхуещӏ. Тхылъыр зэрызэхэтым ущӏэупщӏэмэ, мыбы ихуащ Гъуэщокъуэ Мадинэ илъэс зэхуэмыдэхэм итха, Хэкур, укъызыхэкӏа лъэпкъыр фӏыуэ лъагъуным, цӏыху лъагъуныгъэм, зэныбжьэгъугъэм, дыкъэзыухъуреихь дунейр фӏыуэ лъагъуным ятеухуа усэхэр кӏэщӏу жыпӏэмэ, гражданскэ ӏуэху еплъыкӏэ дахэ яӏэу псэуным къыхуезыджэхэр. Апхуэдэ къабзэу, усакӏуэм ӏыхьэшхуэ яхухихащ щӏэджыкӏакӏуэ цӏыкӏунитӏэхэми цӏыхущӏэр гъэсэным теухуа тхыгъэхэр. Ди къэралым и лӏыщхьэ президент Владимир Путин жеӏэ зэпыт культурэмрэ гъэсэныгъэмрэ нэхъ гулъытэ нэхъ нэхъыбэ яхуэщӏын щӏэдзэжын хуейуэ. Гулъытэ пхухуэщӏынукъым егъэджэныгъэм, гъэсэныгъэм литературэр хэмыту, литературэ къабзэр хэмыту, литературэфӏыр хэмыту. Аращи, сэ си гуапэ мэхъу, мис мы иужь зэманым ди республикэм тхылъ куэду къыдэкӏ зэрыхъужар, куэду къыдэкӏ зэщымыщу лъэпкъ къэскӏэ щӏэ къахэкӏа усакӏуэ тхакӏуэхэм я тхылъ. Ар шэч хэмылъу мыбы фэрыщӏыгъэ хэлъкъым. Ар зи фӏыщӏэр ди республикэм и унафэщӏхэми я фӏыщӏэщ, къэралым и унафэщӏхэми я фӏыщӏэщ. Усакӏуэ бзылъхугъэм и творчествэм щӏыпӏэ хэха щеубыд ди къэралым иригъэкӏуэкӏ СВО-м хэт ди щӏалэхэм къагъэлъагъуэ щыпкъагъэмрэ псэемыблэжыныгъэмрэ теухуауэ. Ар дауи гурыӏуэгъуэ ещӏ Мадинэ езым и къуэ нэхъыжьыр, связымкӏэ офицер хахуэр, операцэ хэхам и пэ махуэ дыдэм къыщыщӏэдзауэ къулыкъум зэрыщыӏэм. Тхылъым апхуэдэ къабзэу итщ урысыбзэкӏэ тха усэ куэди. Абыи къегъэлъагъуэ интернационализмэ щыпкъэм, лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏахэр фӏыуэ зэрылъагъуным усакӏуэр зэрырителъхьэр. Си гум илът. Сыт щыгъуи хэт емыхъуапсэр, тхэ дэтхэнэри йохъуапсэ. Япэ дыдэ гу къызлъызытахэм уащыщщ, Заремэ, уэ. Сыт щыгъуи сыбгъэгушхуэу, лъынкӏапӏэу къысхуэхъуу, сыт щыгъуи сеужьута. Иужьрей зэманым ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджысту ди щӏалэхэр Украинэм щыӏэхэ. Тӏэкӏу дыкъигъэнэщхъеяуэ, тӏэкӏу дыкъигъэгузавэурэ си тхыгъэхэм и нэхъыбэр абы теслъытэн щӏэздза. Абы щыӏэ ди щӏалэ цӏыкӏухэм лъэнкӏапӏэ дахуэхъун хуей. Абы тегъэпсыхьа усыгъэ тхын щӏэздза. Къэпсэлъауэ хъуар Мадинэ ехъуэхъуащ и къалэм жан хъуну, апхуэдэу зэӏущӏэр гуапэ зыщӏахэм яхэтащ Ашыбокъуэхэ Асятрэ Азэмэтрэ я унафэм щӏэт Хьэбэз щыщ Вагъуэбэ ӏэмэпсымэ ансамблым и зыкъэгъэлъэгъуэныгъэми. Ирырехъу, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ фи гъащӏэм деж щытепщэу щрырет. Фӏыкӏэ.